tutau el mer kid el rokui, e sola e tia kmal tokubets el special program er a Senator Kuartei, or Doctor Kuartei, ngii a senator er kid. E sola ngar tia el tutau, e kede medengei el uasei ng kmal klou a tia kid el virus el mera er chelecha el taem, this is the best way to reach people by way of television and radio. Me ngka kid el ulengit el uasei me mekikong e solang e kuk bo locholt a ikel moktek er ngii. Ng mo chais er kid el uasei ng mo remurt el mo ngerang, me ng ua declaration, tia declaration er ngii, sei kid el position el soal mo er ngii, e ouchais er kid a ikel bla leruul, me a kuk soal mo meruul a lsekum ng mocha. Okay, me a dal uasei kmal ungil tutau. Ungil tutau el eko er kau, President me a Vice President, er a Dirrek el Ibedul me a Reklai, Ebil Reklai me a Bilung, kmal ungil tutau, me a rokui el senators, me a rokui el delegates, me a dirrek el rokui el governors, me a speakers er tia el beluu er a Belau, Chief Justice, ungil tutau el eko er kau. E sola e kuk nguu a mic el nguu msang a Doctor Kuartei, Senator Kuartei, me bo lomuchel er a program er kid er chelecha el tutau. Doctor Kuartei. Kmal uaisei, kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad el mo lomes er tia el program, me a lechub e kom orrenges er tia el program. Ngklek a Stevenson Kuartei, e ak kmal mereng a sulel a Mister Diaz me a WWFM. E kirel tia el techall el me duum er kemiu, e mo share me a lechub e ak mo ouchais a ikel kora ua el uldesuek el kirel tia el merael mei el klou el sengkio er a 11 el buil er chelecha el 2020. Ng mla kmo sus e ng di soak el di personally kuk el di mo kmo ika kid el sus el mo er a Ibedul me a Reklai me a rokui el obekul Belau, a Bilung me a Ebil Reklai me a rokui el mechesil Belau. Ketengakl el Tommy Remengesau Junior el President er a Republic, me a rokui el cabinet members, Chief Justice Ngiraklsong, me a rokui el judge, Senator Hokkons Baules el President er a Senate, me a rokui el senators, Speaker Sabino Anastacio er a House of Delegates, me a rokui el delegates, Governor Temmy Shmull, me a rokui el governors, Speaker Aloysius Tellei, me a rokui el speakers, e a kot el ngar er a bab e kemiu el rokui el chad er Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau, me a ungil tutau. Ak ngar tia er chelecha el tutau el mo ouchais er a moktek me a uldesuek el lmuut el remurt el mo er a Senate er chelecha el mei el general election er a 2020, el ngar er a 11 el buil. A kot e a uchei er a bo kulemolem e kureng a sulir tirke el chad el aika el mla merek el edei me a tedobech el rak. E kom blechoel el mengelechel er ngak, e mellach er ngak, e olecholt a uldesuir el uasei aika kid a ikel ungil el domdasu el kirel a beluad. E me ak mei er medemiu e mereng a suliu, e lmuut el mengelechel er kemiu el uasei lak mo mluut el melemolem aike kid el omengelechel me a lengeroel me ng di ungil, me ng sebeched el merael el mo metik er a sel ungil kirel a beluad. Ng dirrek el soak el mei er medemiu a se ta er a ikel tekoi el kora mlo issue me a lechub e ng a rechad er a beluu er se er a kot el remurt, e te dilu el uase kele bo el close a clinic. Me a tia el mei er medemiu e milemolem el open a clinic er kid, le ng diak el ngerang. A domes er a ukeruul er a beluu er a Belau, e ng di aki mo er a retoktang a diak lorael el mo betok, aki merael el mo mekesai, me aike el kuk techall el sebecham el melemolem el omes er a tekoi er a secher me a tekoi er a ukeruul er a beluu er a Belau, e ak melatk el uase kede di melemolem a retoktang, kede mo er a ngodech el ureor, ng di ng kired el di melemolem er se kid el ulengeseu el mo er a resmecher me a di chad er a Belau. Me er tia el medemiu, aika el mla merek el edei me a derengel el rak, e ak kmal mlo melechesiu a effort me a lechub e ng ikel uldesuir a rokui el chad er a Olbiil er a Kelulau, tirke a senators me a re House of Delegates, tirke el delegates el rokui. Ng diak el sebechel el mengetmokl a ureor er a Olbiil er a Kelulau a lsekum ng diak el bleketakl el mededaes el cheldecheduch, e merekong e de understand me a lechub e bo domtab el uase ng mo kakebosech a uldesued, ng di moktek a di osisiu. Me ak medengei el uase ng tir el rokui a mo bebil er a taem a scheduling er a session me a meeting, e te kmal bend a ikel schedule er tir el mo accommodate, me ng bo lsebechek el mesterir a resmecher e bo er a session me a lechub a ikel meeting. Me ak mei er tia el medemiu e oureng a sulir el rokui er a ikel uldesuir, le ng te dirrek el kmal omelechesiu el uase ng ng klou a belkul, a kulemolem el omes er tirke el kuk mo smecher er a delongelel. Me ak kmal mereng a sulir a rokui el chad er a Olbiil er a Kelulau, e tokubets tirke el senators, me a remengeteklel a Senate. Ak mera medemiu er chelecha el sils, e soak el di mo ouchais a bebil er a ikel mle telbiled. Me a uchul me ak dilu a sal e bo kuk er ngii a ikid el tekoi er a health, e mlo ngeltengat el kuk mo sebechek el chair er a education er a Senate, me ng ngar er ngii a ikel tekoi er a skuul, el dilu a se ka me debong e bo domes. Me ng ngar er ngii a ikel ta er a teblo el tekoi el luches er a board er a obis er ngak er a Ngerulmud, el se er a bo inauguration, e ngak me a ngalek er a Roslyn a mlo dengchokl el kmo se aikakid a ikel soak el mo meruul, me ng dirk el luches el mei er chelechang. Me ng ngar er ngii a chad el soal mong, e ng sebechel mo mengmes. E aikakid a ikel mlo uai el outcome er aikakid el ta er a teblo el tekoi. Me a kot e ng ngar er a list a medical referral. Kede dilu el uase ng ngar er ngii a medical referral e ng mo er ngii a insurance er kid, me bo derellii a llach el meketakl a ngerachel er aika el teblo el chad. Sel llach a ngar er ngii, me ng kede di melemolem el omdasu el uase bo lsebechir el align a ikel tekoi, e bo lemungil a ukeruul er a rechad el tuobed el mo er a ukeruul er a ngodech el beluu el tosiik a ngar er a bab el ukeruul. Seikid el llach a mlo RPPL 10-7. Sel ongeru a ambulance bill, e tiang a mla er a uldesued, e ng di a rechad er a House a mle introduce er ngii el mei er a Senate, me ng mlo er a committee er kid, me ak kmal mereng a sulir, e se mla er aikakid el list, e ng di a rechad er a House a mle mereched, e mle ungil a urerir, me ng mle er a committee, e merekong e se a mlo RPPL 10-9, e ng di se bill er a House of Delegate. Sel ongeua el mla er a list er kid a NCD. Te dilu el uase me dengai a udoud er a aika el diak el bo rak, el mo mengeleoch er a rengeasek, e dengai el mesterir a chimorir a rechad er a beluu. Me seikid el tekoi a mlo part er a unified budget, ng di kede melemolem el omes er a seikid el ureor, e kired el mengedecheduch er ngii el mo telkib el beot a rechad er a beluu a bo le access a ikel udoud. A kumdasu el me lmuut er chelechang, e ng dirk telkib el ouid el me ng kired el mo mereched er ngii, me a rechad er a beluu a mo sebechir el orreked a ikel resources e mo address er tia el tekoi er a NCD. Sel ongeim a dilu el uase kede mo introduce er a llach el mo rullii me a rokui el chad er a beluu er a Belau a mo sebechir el melim a ralm el di ngar er a blirir e melim a ralm el diak el kora cherechar me a lechub e ng. E se ta er a ikel Sustainable Development Goals el chad er a Belau a mle sign er ngii el uase 2030. E kid a kired el mla achieve er ngii. Se bla de introduce er ngii, e chelecha el taem e ng merael a ureor er ngii er a House of Delegate, me pass er a Senate, e mo er a House of Delegate. Kede dirrek el dilu el uase me bo de introduce er a llach el kirel a HIV. El uase a lsekum a chad a medengei el uase ngak a HIV, e merekong e me a lechub e ng AIDS. E diak louchais er ngike el partner er ngii e mo obengkel, e bo de consider er ngii el uase ng dirrek el uai a murder. Le mle medengei, e a HIV diak a kerul, me a lsekum e medengei, e ng uai el intentionally, e ng mlo meruul er ngii el tekoi. Sel llach a mle pass er a Senate, me a mle meringel a urerel, e mlo er a House, e merekong e ngar er a House er chelechang, le ng mlo er ngii a kuk recommendation er a WHO el kora mlo omes er ngii el uase tia el llach a diak el sal ungil, me ng kede, er sel di kumdasu e kede di kired el mo mereched er ngii. Le kumdasu e ng a chad el HIV, e medengelii el uase ng HIV e diak el inform er a partner er ngii, a kirel ngar er ngii a social responsibility er ngii. Sel ngar er a dirrek el list el blo domes er ngii sel Institutional Review Board. Sel board el review a ikel rokui el research, me a lechub e ng omesuub el mo er a rechad. Tekoi er a health. Seikid el llach a mle pass e mlo RPPL 10-27. Sel longeai el tekoi el blo domes er ngii, e kmal mle meringel a urerel e ak medengei el uase ng mla mo betok el olbiil a mo omes er ngii, e mo bong er ngii el mle betok a uchul, sel teacher certification. Sel uase rullii a sensei er a beluu er a Belau, me ng a minimum el degree el obang a mo associate degree, e merekong e mo omes a ududir, e merek a ududir el mo er bab, el uai a do reward er a resensei, me bo lsebechir el domes er tir el professionals. Kede medengei el uase ng seikid el taem e ng 64% er a resensei er a beluu er a Belau a di mle high school graduate. E tia kid el bill, a llach a mo rullii me a minimum el degree el oba sensei er a beluu er a Belau a mo associate degree. Tiang a mle pass, e mo RPPL, mlo llach er a beluu er a Belau el 10-32. Sel ongetiu el tekoi el mla er sei kid el list a sel SAT test. E kede mlo introduce a llach el uase le ng ongtil a Minister Education el uase bo dousbech a bebil er a ngodech el test el mo assess me a lechub e kede mo omerriter er kid el uase te mera el ua ngera a level er a omesubir. Sel llach a bla de introduce er ngii e mlo er a PPL 10-10. Mlo llach er a beluu er a Belau. Sel ongeteruich el ngar er aike kid el list a teletelel a blengur er a skuul. Teletelel a loruul aika el lunch er a skuul me a mauari er a skuul. Se bla el introduce er ngii a House of Delegate, e kmal meringel a urerir er ngii, me se er a lemei er a committee, e ng part er aike kid el list, e ng di kede mad er a House of Delegate el mo sebechir el introduce er ngii, e se bla el sign er ngii a President el mo er a PPL 10-13. A chimo er a ikel mla er a list er kid a traditional license, ke mekerang e mo mengeleo er tia el siukang er kid, me kede mle introduce er a bill el Senate Bill 10-140, e mle pass er a Senate el ngar er a House, e tir a dirk merael a ureor er ngii, I hope e ng mo er ngii a techellel el merael, me ng mo sebeched el ua dongeleo er tia el siukang er kid. Sel number 12 a udoud el kirel sel hyperbaric. Hyperbaric sel klalo el ngar er a hospital el obo mdaib e mbend, e te ngoikau el otungau er ngii, e ngoikau el mo er seriou, e mekekokterir el mo obo er kau, me sel eai el ngar er a rsechem a tokas, me ng diak omelodech. Se bla de introduce er a llach, e ng di ng mlo merael a cheldecheduch, e bai mle beot a di denguu a dart el telael el otungii er a unified budget, me le di blechoel el ngar er ngii sei kid el udoud. Se uchul me ng kede kmal milengetuker er ngii. Klou a belkul e ng diak di el bo er tirke el band, tirke el sukal, e kirel metuk a orir, me a lechub e ng ngar er ngii a baiking, a lebo er sei kid e ng ngar er ngii a techellir el diak el metuk a orir. So, ng dirrek el ngar er ngii a betok el uchul e kede mlo omdasu el uase me de sisichii sei kid el program er a chelsel a hospital, me lak di el bo er tirka el tourist el mei me daib, ng dirrek el bo el help er a rechad el sukal, me a lechub e ng ngar er ngii a ngodech el rektir er a beluu er a Belau. Me se mlo part er a unified budget, me chelecha el every year e ng me tuobed. Ng dirrek el ngar er ngii a ikel kuk dimlak el ngar er a list er kid e ng di ng mlo sebeched el longoich a chimong a sel mlo requirement el uase a rokui el toktang er a ngodech el beluu el me oureor er a beluu er a Belau a kirir el board eligible, me a lechub e te board certified. A lengar er a hospital, me a lengar er a private sector. Le llach er chelechang a di require, sei el taem a di mle require a private sector, ng di hospital a diak. Sel llach a mle pass e mlo er a PPL 10-44. Me a rokui el chad er a ngodech el beluu el me oureor er a beluu er a Belau a kirir el board certified. A lsekum eligible me a lechub e te board certified, te ngar er sel kot el ngar er bab el training el bla lebo er ngii. A lsekum te mei e ng song er sel, sel sebechir el oureor. Ng di ng kirel ngar er ngii a guideline el uasei ng dirkak bo le achieve er sel kot el ngar er bab, me ng ua dirk el ngar er a omesuub, sebechir el oureor, ng di ngar er ngii sei kid, me ng ngar er ngii kirel ngar er ngii a chad el supervisor er tir. Se diak el apply el mo er a rechad er a Belau, apply el mo er a rechad er a ngodech el beluu, el hire er tir el me oureor er a beluu er a Belau. Kemiu kuker. Ngera el entity me a lechub e ngera el agency er a government er a Belau a ngar er ngii el certify er tirka kid el me practice er a Belau? For example, a lsekum a chad a ngar er a Huriping el soal me practice er a Belau, ngera el agency er a government er kid a mo certify er ngii? Me a lechub. El chelecha el taem e a kudmeklii sel Health Professional Licensure Board. Ng ngar er ngii a retoktang, me a renurse, me a dentist, e a ngar er a seven or eight a remembers er ngii. E merekong sei kid a rokui el chad el me practice er a Belau, whether ke ngar er a outside me a lechub e ke ngar er a chelsel a beluu er a Belau, e sei kid el board a review a ikel credentials er kau, e either te license er kau me a lechub e ng diak. Me ng betok a rechad el apply el me oureor er a Belau, e ng di ng diak el meet a ikel licensing criteria, e ng diak el allow er tir el me oureor er a beluu er a Belau. Ng diak a chad el oureor er a beluu er a Belau el diak el license er chelechang. Whether ke nurse, me a lechub e ke toktang, chad er a lab, chad er a X-ray, sei kid el board a review a ikel approve. I see. Ng di lsekum te mei er chelechang el certified by US Medical Board, and they can practice. O, sel a kmo el uasei. Because ng diak a board er a test er kid er a toktang. E a chad, let's say, a chad el apply el hire er ngii er a Huriping, ng kirel board eligible me a lechub e ng board certified er a beluu er a Huriping, el ngar er sel specialty er ngii. I see. E kid a mo sebeched el nguu el mei er a Belau. Okay, thank you. E se mlo RPPL 10-44. Se de nguu tia el call. A bong. Alii, ungil tutau? Ak kmal ungil tutau e Tulik, kau me a Senator Doctor Kuartei. E tia kid a kora soak el oker er ngii er a Kuartei. Ka bong. Ngak a mla mo kodir, ngak a NCD el chad a completely NCD. Ak di ngar er aika el sel rokui. Ng di chimo er a rakt el bla kukodir a ta er a kot el mesisiich el dechel el chad a ngau el di hepatitis B. Ak mla tebedii er a bedengek me ak negative er chelechang. Me ak di olengit er a Doctor Kuartei me a rechad el orrenges er tia el radio el uasei, me mkulengit el chelecha el beches el klou el rakt er a beluulechad el remrak er ngii e kaiuedik el kirel, me mkulengit me lak molim a rrom, e lak mo ngar er aike el mekngit el mo NCD, e mo outekangel el melim er tia el delal a kar er a Belau, tia a kirel el oltuedii a NCD er ngak el hepatitis B. Me lak mesisiich el di ua ia a lokim a rekik e ngak a kmal klungel a chad. Tia a last el ongtik el mo er a rechad, el a Doctor Kuartei, el uasei, aika kid el derud er a irechar, aika a sebechel el help er kid, me ng diak bo de, kumdasu e ng diak bo de positive er tia kid el rakt el mle bedul kid. Okay. Me ak kmal olengit er a Doctor Kuartei me a rechad el orrenges er ngak. Okay. Okay, me aika. Bye bye. Me a lmesulang el caller, e ak mo er sel uriul er a tia kid el program e mo osmodii sel kerir me a comment er ngii. Sel chimo er a list, el mla er a list e Mister Diaz el mlo sebeched el otebechii el mo RPPL, sel comprehensive policy er a aging. A remechuodel er chelechang, sel llach a bla lsain er ngii a President er a elii, el mo RPPL 10-51, e se mo rullii me ng mo er ngii a chimo el basio el mechuodel a mo er ngii, e merekong e mo aike el rokui el services a sebechir el di mo er se kid el one el basio, e apply me a lechub e te remuul a babilngir. Ng di se rullii me ng mo er ngii a chelechad el me mekideb e merekong e luchesii sel rokir el plan el include a rechad er a Social Security, me a pension plan, me a rechad er a hospital, me a justice, aike el rokui el agency el ngar er ngii a kangkei el steer er tir a remechuodel. A me dengchokl el luchesii a plan, e merekong e nguu msa aika kid el minister er a MCCA, el ngar er ngii a Minister Baklai Temengil. E ngii a mo ngiltii a bureau el mo implement er se kid el plan, e every 2 years, e se kid el chad a me mekideb el omes el uasei sel ureor a ungil merael me a lechub e ng diak. Se bla lsain er ngii a President er a elii, el mo RPPL 10-51. Sel dirrek el mle sebeched el otebedii sel Health and Social Impact Assessment, el mo part er a Environmental Assessment. El alta me aike el meklou el development er a beluu er a Belau a lemei, e ng requirement er a EQPB el bylaw, el mo meruul er a environmental assessment. Ng di te blechoel el diak el sal kmal bius a mederir, le ng di ngar er a regulation, sel tekoi er a health, me a tekoi er a social assessment. For instance, ng ngar er ngii a dodengei el hotel el ngar er a beluu er a Belau, el dimlak bo lungil subii sel teletelel a mekikiongel. Me kora bo el dechor e kid a mlo cherodech el kirel a uasei, me aike el mekikiongel er aike el meklou el hotel a mo. Ng dirrek el dorael el mo er medad, e ng mo er ngii a meklou el hotel el mo dechor er a belngel a beluu. Me a bebil er aike el beluu el mekekerei a population er ngii, a ngar er ngii a techellel el di a chad el oureor er aike el hotel, me a rechad el me visit er aikei, e change er a siukang, me a lechub e ng culture sel community. Me chelecha el mong e ng kirel a sel sum aike el meklou el project a bo el omekedechor er a beluu er a Belau, e ng dirrek el kirel ngar er ngii a omesuub el uasei aike el effect er sei kid el klou el development. Ng tomall a health er a rechad er a Belau, me a lechub e ng tomall a siukang, me a lechub e ng social structure er tir. Me aike kid aike el bill el mla er sel board, me aike el kldei, el dilu el uasei kede mo meruul, aike kid aike el ua el kora ketkar er ngii, me a uchul me ak mle ouchais, kede mle kimer el uasei kede mo meruul, me ak mle ngar er a sulir tirke el rokui el chad, e me aika diak el effort er ngak, effort er a olbiil el rokir. Aike el bill sel kuk kid a mle introduce, e dirk mera el oureor er ngii a 10, e ngar er ngii a list me a uriul e sel kuk te me dum e ng sebeched el mo mesaod aikei. Aike el kuk bebil er a llach el kid a mlo join er a rebebil er a rechad e introduce, e mlo llach a ngar er ngii a six. Me ng ngar er ngii a six el mlo llach, el diak el kid a mle introduce, kede kuk mlo join er a rebebil er a rechad e introduce. Tirke el mle uriul e te me ouchais el uasei ng ngar er ngii aike kid el llach. E ngar er ngii a list me ng sebechel el mo ochotii. Aike el bill sel kid a kuk mlo join er a rebebil er a rechad e introduce, e ng di dirk mera el oureor er ngii a 27. 27 el bill er chelechang a mera el oureor er ngii, el kid a mlo join er a rebebil er a rechad e co-introduce. Aike el bebil er a llach el taem el kumdasu e melemolem el oumera el uasei ng sebechel el mo bo de pass a chimo er ngii a sel Pharmacy Act. sel llechul a kar er a beluu er a Belau el uaseng a kar a mekera import, e mekera import er ker, e a safety er ngii a ua ngerang, se a mla pass er a Senate, e ngar er a House of Delegate. A ongeru sel hospital relocation, se ble ko introduce er ngii el obengterir a bebil er a senators, e se mle pass er a Senate, e mo er a House, le kumdasu el uaseng kired el relocate er a hospital el mo diak el ngar sei, le metemall a causeway, mo meringel a ukeruul. Sel ongedei sel hospital authority. Sel hospital authority a uase me deklii a hospital me a management er ngii, el diak el bo el ua a PUC me a PNCC. Ng tuobed el di el sel a within a government. Ng di rechad el mo rurt er ngii a full time el professional. Me kede nguu a level er a ukeruul el mo er a ikel, kmal di ikel kirel lak el tobed er a Belau me ta er a besul, kede elevate er a ukeruul el mo er seikid. El chelecha el taem el ngar er ngii a coronavirus a kmal ungil example. El chelecha el bla lstop a skoki el mo er a Huriping, el stop a referral, el stop a skoki el mo er a Taiwan, e ng dikea referral er a beluu er a Belau. Me ng kirel a hospital el chelecha el step up el mo er seikid. E kmo er a ltoim e kede kudmeklii tia kid el llach, e a level er a ukeruul a mo er seikid, a kerior el mo er tirke el chad el mo ousbech a referral a mo telkib el kekerei. Seikid a mle moktek e sel bill er chelechang a ngar er a committee, e kede melasech er ngii, e hopefully mo sebechel el merael el mo er a House of Delegate e me ngar er a uchei er a sengkio. Aika kid a ikel bebil er a tekoi, Mister Diaz, el bla de kimer el uase kede mo meruul. Ng di soak el mer medir a rechad e uase aika el mo merek el edei me a derengel rak. E a ng uldimukl er a urerek er a clinic, e ng di aika kid a ikel tekoi el kirurt el kirel. Ng ngar er ngii a betok el ureor el diak di specific el mo er a health. Ng kangkester a kuk di bebil er a tekoi el kumdasu e kid a kired el melemolem el mesaod. Me chelecha el mei el 2020, se er a 2016 a di merkid, sel ua a blal el kora tinged a se a health a kerruul. Me chelecha el sils ak mei medengei el uasei a sel ua a bo lebeches el dodai er kid, ak mei el osisiu el uasei a health er kid me a beluad a kerruul. Klou a belkul a ua, tia kid el tekoi er a corona a mla ochotii el uasei a economy er kid a mla oldengelengel e ng di tekoi er a secher a uchul. Me ng tia kid el motto a se a health er kid, a health er kid me a beluad a kerruul. Aika kid a ikel values, aika kid a ikel tekoi, Mister Diaz, el soak el merael el mo tmuu er a 2020 campaign el olab. A kot, e ng diak meruul el meringel el oureor. Ng kired el rokui el aspire el mo meringel el oureor. Me ng ngar er ngii a rechad el mei el uasei kede kmal meringel el oureor. Ochoi, ng di kongei. Oureng el uasei, di bo de meringel el oureor. Ongeru, e ng ungil rak el 2020, a 2020 tekoi er a osenged. A chad el 2020 a kmal ungil osenged, clear osenged. A kumerang el uasei ng kired el mo clear osenged, mo mellomes osenged, ng kired el mo bius a medad, e kired el mo blekebek a medad, e meruul a ikel melemalt el kirel a beluad. Clear vision. A ongedei el value a uasei, ng kired el melemolem el advocate el kirel a self-sufficiency, kldokuriich. A kldokuriich a diak di le bo er a beluad. Mo er kau el telungalek, me a telungalek er kau, kau el individual, me a telungalek er kau, me a beluad. Ng kired el mekiis el mo ua chelechang, e kede cherodech er a omeliul a beras er a stoang. E kmo er a ltoim e ng ngar er ngii a keled el deuang el delalem, me a keled el brak, e ng diak desal kmal mo chemaot er a rrau el reng, e bo de cherodech el chimo el beluu. Self-sufficiency. A ongeuang a soak el me tia el uasei, kede mlo introduce sel llach el kirel a remechuodel, e mengai, a kumerang el uasei ng kired el mo introduce er a osisiu el llach el kirel a rengeasek, me a tirke el vulnerable, tirke el ua el chitechut el ngar er a delongeled, me I hope e kid a bebil er a tekoi a bo doureor el kirel. E a ongeim, e ak mei er medemiu, e oumerang el uasei a diukes el ngar er a rubak el mei a kired el ousbech, e ousbech responsibly. A kumerang el uasei ng kired el mo mesa ikel rokui el resources, a human resource, a rechad, me a ikel diukes el mer kid, a kired el kmal mo dengchokl el chimo el beluu, e merekong e kimer el uasei me bo dousbech, ng di kede mo ousbech el ngar sel melemalt, e mdedaes el teletelel. Me ak mei er chelecha el tutau el me olengit a nglunguchiu me a uldesuiu e me a sengkio er kemiu er chelecha el merael mei el general election. E kom kmal mesulang, e Mister Diaz, aikei kid a rengelekel a cheldecheduch er chelecha el tutau, ng ngar er ngii a kora soam el oker e kmal sebeched. Oi, me kemiu a rechad er a beluu, mainly kemiu a rechad er a beluu, a lsekum ng ngar er ngii a kermiu e solang e, ngka el Doctor Kuartei a di mle me e declare el uaisei kid a se ng lmuut el semeriar el mo mesiou er a beluu er a Belau er aika el mera el mei el eua el rak, me ng mle tia el ouchais a bla leruul, me aike el mla er a berrusel, e ouchais er kid el uasei ngera mla mo llach, me a ngera dirk merael, omerolel el merael el mo er a obis er a president, me ng ungil el mla meskid a report card er ngii, e ng di a line a open, le ko er kemiu el ngii di el chad el soal el omekedong, e ask a question, this is the time. Alii, me a ungil tutau? Ungil tutau. Oi, me a ungil tutau. O, tutau e sulir kau me a Soktang e Senator. Oi. Kede ngak kuk di oker el uasei kede mekerang e ngosuterir a rechad er a Belau, mo sebechir el chad er a sers. Io, me ng kuk mention er a food security. Security. Oi. E sel domes e ng diak a, ng di kuk diak a chad er a sers, me a lechub e te omekeroul er a babii, me a lechub e te omekeroul er a malk. E kuk di mesaod e diak a ngerang. Mekerang e mo sebechir el ngosuterir a rechad el mo sebechir el ngar er ngii a sersir. Okay. Mo er ngii a food security er kid. Okay, sulang e. Ng se question e Toktang el, le ko er kau el diak el se Toktang as a senator. Uaisei. Food security se er a kngar er ngii, ak tilobed e katmuu. E ak di blechoel mengitakl er ngii. Even this morning. Ak uasei me ng di kekerei el rakt a mei me se tia el beluu e kede mad. Chelechang sel work ethics a urerel. Ng techa responsible el mo er sel work ethics. Ng diak el chedam me a chedil, ng dolemii er a bdelul me. Ke mla er a skuul er a Emmaus me a Herbai a melai el mer ngii er a bdelmiu, omtobed e kom mera el chad el, ng di sel work ethics el ureor er ngii sel mla er a Emmaus. Ka mei msodii. A kot e ng ngar er a, di ngar er a personal level, e merekong e ak mlo keroul er a mle ngelekel a rubak el Klidichil a ngklel. Di mle kekerei el ngar er a elolem a rekik. E melikes el mo move er a Idims, e longos a eolt. E ngii a tekoi er a dekelek el mo kekedeb, me ng melt er a ilechetomel e ak mo oltamt er ngii me ak mo medidelang. Ngii a melemolem el omes er ngak, el uase bo lemeduch a renguk. Me le mei er a Ngerdiol e mlo ngelekel a Benaia, e mengesoches, me aki chad er a kesoches er a bebil er a taem me ak mengesoches a klebesei, e mo er a skuul a lemellomes. Mle chad er a makit, me aki mle chad er sel Far East Farmers Association, e dirk East Farmers Association, e dirk mle chad er a, e me aki mengesoches er, me a rua Oberdong a mlo er a Ngalobelobang el summer, me aki ngar er ngii, e ngar er a, e me ngka el Simeon, ngka el rubak, e chad er a Teruang. Me ng mildalem er a renguk e mo er a skuul er a Emmaus el mle Kiulusers, e ngar er a. Me ng tia el tekoi er a meringel el ureor a diak el, ng kirel mo keroul er a uldesuel. I see. A ongerung e tekoi er a Senate, ng kired el mo incentivize, ng kired el mo rullii a subsidy el mo er a farmers, e mera el train er tir me ng mo sebechir el omes el uase tia lucrative el business. Okay. All right, ka bo e caller, komeng. Oi, ng tutau el teru el rubak e ng tutau sulir kau me a Senator Kuartei. Tutau. Tia support er ngak el mo er a Kuartei le kumerang el melemalt el chad e beketau sulir me ng soad a mo teringel kid a Kuartei. Okay. Ak bai ulengit er ngii el uase kuk mo bai mo Vice President me kede oldubech er ngii, ng di ngka kid el melemolem er a Senate me kede melemolem el support er ngii. Okay. Mesulang. Kali, me a mesulang el caller, ng tia kid e ng mera el ngar er ngii a rechad el mla me dung. Ng di ngak omes er aika el derechuall el dongu. Me ak kmal mlo dengchokl el omes el uase ngera el dongu bo kusbech er ngii, e aike el uldasu a mo sebechek el udui. Ia, a uchul me ak mlo melekoi aika kid el tekoi, aika a diak el di el urerel, aika urerel Olbiil er a Kelulau. Ng di a kumdasu Olbiil er a Kelulau a dongu er chelechang, el sebeched el ousbech er ngii el mo mengeduib a bebil er aike el tekoi el diak sebeched el udui. Ak rirurt el mo Vice President er a ta er a taem, le kulemes er sei kid el derechuall el dongu, le blo Vice President a kliluut el mo er a health el mo merekui aike el ureor el bla er ngii el kmeed el 20 el rak e mengedmokl. Ng di ng kuk mlo diak el kirel uaisei, me chelecha el taem e a Vice President el derechuall a diak kisal el uase a kumdasu ak bo er ngii ak mo telkib el ineffective, mo diak sal sebechek el remuul a bebil er aike el ureor el kumdasu er chelecha el taem e ng kede mekiil er a kuk di uldesuek. Me ng a uchul me ak kmal mla mo kmeed el erung e de buil el kngar er a omelatk el kirel tia el rurt, e uase ng diak. Sel kot el effective el dongu el available el mer ngak er chelechang, el mo melengeseu er a rechad er a Belau, a klururt el mo er a Senate, me kmal mesaul el uldesuek. Mo sei, e dirrek el, I agree with you, e toktang el, a remurt el mo vice president, ka a remurt el mo ta er a reministers. Mo sei. E mo oderdall, me ng diak a sebechem el. E omngar er a Senate, e ke mdesuii a tekoi, introduce er ngii el mo llach, e oureor el oldubech er ngii el mo tekoi, which is serve a interest er a beluu er a Belau, me a rechad er a Belau. So I agree with you on that. Okay, a lsekum ng ngar er ngii a kermiu a dengua er kid a 488-4949, e Doctor Kuartei, o Senator Kuartei, ngka a guest er kid er a tutau, me ng kmal sebechir el call, e merekong e ask a question, e ngkang a mong el lmuut el mei. Alii, ungil tutau? Ungil tutau, Tulik, kau me a ngilai a kora dirrek el chad er a committee er a education. Oi. Tia kid a ua di kerik el eko el sel mo uaisei a lechub e ng diak. Ka bong. Omesubel a siukang me a tekoi er a Belau, te ungil mo er ngii er a skuul, mo lmuut er a daingak. Oi. E domes er a Belau me a telemall a siukang er ngii, teru el rubak, me a rebuik er a Belau, diak lodengei a tekoi er a Belau, me di melekoi a tekoi er a English. Oi. Ka me kuker er kau, ka me kuker er kau. Tia di ngera uldesuem a derellii tia el Ibobang el mo University of Palauan Culture or something like that. Ngera uldesuem? Ng kora kmal ungil. Oi. E kede mo mesuub el menga usabub e. Kmal ungil, kmal ungil, kmal. Oi, me kede. Me a ta el kumes a interview er a Ibobang kmal ungil. E ng diak di el Ibobang, mo er aika el bebil er a skuul. Oi. Me a daingak me mo er ngii a mesuub el siukang me a rokui. Mo mengesols. Di ng mo diak el ulterekokl a siukang er a Belau. Oi. Okay, me diak a mesaod er ngii. Me ka me debsa techall. Mesaod er ngii me a rubak. Uaisei, uaisei. Okay, debsa techall el answer, e? Okay, mesulang. Mesulang, oi, ka bong. Me mesaul a caller, e kemiu a medengei el uase kirurt el mo er a sel ongeru el Constitutional Convention, e mlo chairman er sel traditional committee. E a chimo er a ikel tekoi a tia kid el, me a uchul me se er a kbo er a Senate, a chimo er a ikel tekoi el mla er a board a traditional knowledge. Me tia kid el bill a blo introduce er ngii el uase bo dosiik a cheldechulel e dongeleoch, e dongetmokl, e de keep a ikel uaia el di kesed er a siukang er kid el mei, e a part er ngii sei kid el uaia dedu el uasei bo domes el uase kede mekerang e rullii le a lebo el part er a llechud, e ng klokled, e ng sei kid a rullii me ng kede mo melemolem el omes er ngii. Ak dirrek el mlo uleak osisiu el uldasu e caller, ak mlo introduce a resolution el mlo mult er a Ngerulmud el mo University of Environment. E of course, ak ngii a kilol a kmal betok el tekoi el kirel a uldasu el uaisei le ng, a kuk mle uldesuek a se ng kmal klou el blai, e diak el sebeched el maintain er ngii. E merekong e a bo el university town, e ng a sebechel a international university town, e ng sebechel a population er sei kid el Maori el mo ngar er a 20,000, mo ngii er a economy er sel basio. E merekong e tir a diak el ngar er a temellel, te me mesuub er a environment, a Belau a ta er a kot el ungil a environment er tir. Environment er ngii. Ak dirk melemolem el omdasu el uase se el ungil el uldasu. Ng di it takes time el mesang. Ak dirrek el mla mo er ngii a cheldecheduch el Senator Skebong, me ngak a involve er a cheldecheduch el obengkel a Ministry er a Education, me a skuul er a modekngei a Ibobang. E tirka kid el uldasu a mla me tuobed, ng di kumdasu el uase ng kmal diak a problem er kid el mo introduce er a llach el mo require a comprehensive, me a lechub e ng cherrungel el omesubel a siukang me a tekoi er a Belau el mo part er a curriculum er a skuul. Ng mo er a ikel uldesuel, me ng tilechang a ungil a lsekum ng mo er ngii a beches el board er kid e bo delechesii el mo er a ikakid el tekoi el bo doruul. Okay. Ka dolemolem e sola el lsekum ng ngar er ngii a kermiu e ng a thing er kid a 488-4949, sebechir el call anytime, sola e ask er a question el mo er a Doctor Kuartei. Aike el ta er a teblong el mla er a list er kau er se er a omrurt el mo senator. Ka hal denguu tiang. Alii, ungil tutau? Ungil tutau, Tulik, e kmal mesaul e kau me a Senator Kuartei. Ia kid a kuk osengek er a Ngilachang, el uldimukl er a rechad er a oldiil. Oi. A uldimukl el kirel a ikel bla el mention el llach me a ultab el llach me a ngerang. I see. E tia kid a number one e ng kora bla tia el hospital er kid. Oi. O, kid a medengei el uasei a global warming a daob a di merael mei. Oi, I see. O, e kmal betok a kutbekil a chelsel me a ikrel me a other way. Oi. Kid sel ngar er ngii a uldasu el mo melukl er ngii el mo er a ta er a basio. I see. Oi. Me a betok a kldmekil el di chelecha el taem e kid sel ngar er a COVID-19, tia el sa, oi, tia el COVID-19, I see. Oi. Me ng sel di le ngii a Senator Kuartei a kmal ungil e ng kired el nguu a hospital er kid el teru el mo er a one er a level going up. Oi. Oi. Me ng tia kid, ng kirel ngar er ngii a chad el ngar er a Olbiil. Oi. Oi, ngii a, el a mo, kirel ngar er ngii a chad el ngar er a Olbiil. Oi. Ngii a toktang el sebechel el mesa ua ika kid el needs er kid. I see. Me sel hospital me a meklel me a rechad el sebechel me a ngerang, e merekong e oltobed a ungil el llach. E ungil, e merekong, e obechii el rullii me ng mo llach. Me ngak a di soak el di, bar mla, di soak sel uasei, kirel ngar er ngii a ta er a toktang, especially ngii el. I see. Oi, me ng diak, ti. E kau, ngar er ngii a, ka hal, ngar er ngii a, ngar er ngii. Oi. Ngar er ngii a uldesuem er chelechang el uasei, relocation er a hospital el mo centralized instead er a ngar sei kid el tia el causeway el meloched e kede mo dame. Ng ngar er ngii a kora suggestion er kau el uasei ng ungil bo er a keskelel a Oreor, Babeldaob, ngker? Ungil bo el teblong, a chimo a Babeldaob, le Belau el klou el chutem el ungil el oltak er a hospital me a keuk. Oh, okay. Ngar er ngii a chimo el ngar tiang, el oltak er a ikel bo bedul a rua Eouldaob. I see. Oi. Ng ungil, le ng kirel el mle aikang. I see, I see. Le medengei el chelecha doruul a ta er a klebesei el mo meruul. I see. Ng uaisei e te deruul er chelechang. I see. Dotaut aika kid el chelecha, kid el toktang a ungil ngar er a Olbiil. Le ng medengelii a needs me a want. Meruul el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Okay. Oi, me ng, ak di nguu el mo er isei e kom mesulang tia el. Okay, meikang. Ng di kmal mesulang ngike el caller, ng ngar er ngii kid el kldei el bill el kumdasu e ng, I hope e ng mo er ngii a techelled el du e pass, le ke mera er ngii a diak el controversial bill. A chimo ng sel Pharmacy Act el mla pass er a Senate e ngar er a House, me ng mlo er ngii a telkib el kora turebetakl er a ureor, me ng te merek er ngii, e ka mong a caller. Oh, okay. Ungil tutau, caller. Ia, me a ungil tutau. Ia, kot a, ak mera el oldubech er sel uldesuel a doctor e senator el kirel a Ngerulmud el mo university er ngii. I see. Le kumes er ngii e ng klou el expense el diak el sebechel a government el maintain er ngii er a kemanget el taem. A kumes er ngii a ngar sei. A ongerung a kuk di uldesuek el oker el uasei, ngera kora uldesuel a senator a term er a mo president er a beluu er a Belau. Ngar er ngii a uldesuel el kora sebechel el omdasu el kirel a term er a president el uasei at least 8 years el telang e lak el kora, e lak el. O, me ng soam a two terms, 4 years, ng di diak el more than 8 years. Diak el more than, O. Dictator. Okay, okay. Okay. Kam. A uchei er a answer ngike el caller e klememis el dak el uasei ng kldei el Pharmacy Act, a llechul a kar er a Belau, a ongerung sel hospital relocation, se mla er a Senate, e kim le betok el chad el introduce er ngii, e ng mo er a, e se ngar er a House er chelechang, te ulemdasu a sel bal er sei aikang el tobed a udoud el mo er sel omesubel el uasei ng mo er ngii, e mo er ngii er ker, e a relocate er ngii el mo er ker. E kid a mo er a tekoi er a compact negotiation, me alta bo lsebeched el dirrek el otungii er a chelsel a negotiation. A ongedei sel hospital authority. A uchul me ak melemolem el uasei ng kired el separate er ngii a tekoi er a health. A kirel a Ministry er a Health el mera el mo remurt el mesisiich el kirel. A tekoi er a health a dispensary me a okebil a rua sukal me a high blood. Sel bo er a tekoi er a ukeruul, e a kumdasu e ng kmal professional entity kirel el mo omes er a ukeruul. Me tirke el mo board er a authority a kirir el chad el mera el understand a orretel a hospital. E merekong e kid a separate er ngii el diak bo a PNCC me a PPUC le ng ngar er ngii a techellel el mo meringel a cheral a ukeruul, el ngar er ngii a healthcare fund, mo sebeched el ousbech er a healthcare fund el lomecheluch er ngii, e ngar er ngii a subsidy to the government me a cheral a ukeruul a diak el bo er bab el mo er a rechad er a beluu. Oh, I see. Okay. Ng diak doba ralm a blil a dengki me a blil a dach el mo dmak el kid tia el mo er a titim er chelechang. Okay, I see your point. Okay, alii, ungil tutau? Oi, me a ungil tutau e, ia soam a senator. Oi. Ng diak a soam a senator, ng di bai ngar er ngii a question er ngak el kirel a er a House me a Senate. Ng diak el sebechir el di mo House or e rellii el mo llach el rokui el remurt el mo er a Olbiil, either ng senator me a uchul delegate el bo louparty. Oi. Okay, kan. Okay. Oi, ka bong. Oi, se, me ng soak el kora help answer ngike el kot e ki kora kau. A kan tu dimlak me address er sei kid. Oi, oi. A kot e sel term er a president, ak mo ng kuk di mo uldesuek a kmo se bo el 6 el years el one term. Oi. Me di el two, a ikel kirel meruul el loruul el diak el omdasu a campaign er a next el term. Oi, sei. A kuk kirel a sel tekoi er a, ng di ka, of course, aika kired me a constitution e mo change. Tia el ongerung el lolekoi er ngii er ikang, tia mle ta el denguu el mo referendum. E kede medengei el uasei ng mlo er ngii a rdechel a ikel sengkio el kumdasu a rechad er a Belau a mle sengkio er ngii. And then e ng kede mlo, a mlo er ngii a kora uai el ngar er ngii a urebetakl er a uasei bo de implement er ngii me a ngerang. E a kumdasu a rechad a kmal medengei a chelsel a le mla ta el krengesii el mesaod er ngii a Doctor Tellei. Ng di tia a mla ta el lebo er a ikel mlo popular initiative a One House. E ikel rokui a milengai e ngii a dimlak. E me ng mlo er ngii a rrodech el uasei le kilong mengai e mlo er ngii a temporary a government a dissolve a, I mean, a Belau a dissolve a government er ngii. Tiang a tekoi el sebechel meruul, e ng di ng kirel mengai er a mo er a constitution, e a ta er a teletelel e ng sebechel mengai a popular initiative, me ngike el call er a bai kmal bedochel, e a lsat er a beluu, e ng diak el sebechel Olbiil me a president el change er ngii er a ta er a taem. Ng uaisei. Okay, ka dolemolem. Tengwar kemam a 488-4949. You have a question, you can call us, and then we try to answer your question. That was sola e bo de, tia a kerik. Se, okay. Tiang a suek el mo korir, tiang. Alii, ungil tutau. Ungil tutau. Ungil tutau. Koroksa? Oi. Okay, tia kid. Ngii tia a kabelment a kora diak a service board er ngii, sel uasei civic service board er ngii. Right. Oi. Se ng mera el ngar er ngii a lmuut el mla mo diak, e kede lmuut el ungil el lebo er ngii. Okay. Me lak di dolilt a rechad el di straight el ngar er a mungkel taem e lak el ngar er a screen el bo loureor. Di ngar er a helicopter el tmuu, e? A ongerung. Oi, a ongerung. Tia el uasei favorite me a lechub e ng nepotism. Ng ungil taem er a kabelment el ngar er ngii a lungil. Okay, nepotism. Mera el senator. Okay. Ka bong. Okay. A kot e ng dirk ngar er ngii a sel personnel, sel civil service, se ngar er ngii el ngar er a chelsel a government, el omes a employment er a chelsel a government. A di problem me a uchul me ng ngar er ngii a bebil er a llach er chelecha el introduce el ta er a omes er a ureor er a labor. A labor, sel ta el Bureau er a Labor a uai el kuk di lomes er a foreign workers, e kora uai el lak lomes er a iang. Me a kumdasu e ng kirel mo er ngii a teletelel a scholarship board, me a tia el civil service personnel, me a labor a mo dmak el oureor, me ng sebeched el mo medengei el uasei te rua ta el ngeleked a available, e mekerang e de bo doltuu er tir er a ikel job el available er a beluu er a Belau. Me ng sei kid a ng dirk ngar er ngii sel board, e ng di kumdasu e ng kired el lmuut el udelii el mo ungil el mo betaut a osengel. Mo er sel tekinged el uasei Clear Vision 2020. So kumdasu e sel a ungil bo domes er ngii a ta er a ikel tekoi el mo er a board er kid. E ng di a kuk tekoi er a nepotism, a kumdasu e kede di medengei el uasei ng diak lungil tekoi. Ng diak lungil omnga a chedam el me oureor el obengkem er a government el per ngii a rechad er a buai, a lsekum ng diak el qualify. Ng di kid a kmal kekerei el beluu, me ng a lebebil er a taem e ng diak a cheldecheduch el mo kede mo nguu a chad el kmeed er kid, ng di kulengit el uasei le bo er a litmus test, a litmus test a uasei, lak di kau el interview er ngii me a bai el meltuu, le bo er a ta er a chad me interview er ngii el di uasei ng diak a mera el qualify, e sel oureor el obengkem, me le ngar er ngii a kora check and balance el uasei kede kirel ker. Ng di sel di nguu a chedam el mo oltuu er ngii, e, by the way, a nepotism a diak di el chedam. Ng sebechem el nguu a political supporter er kau el mo er a mo oureor el kirel. Se dirrek el diak lungil. Ng di kid a ngar er a government me ng ikang, of course, on a philosophical basis, a nepotism, whether ng political, me a lechub e ng chedam, me a lechub, it's not a good idea unless ng ngar er ngii a litmus test el bo oltuu er ngii el uasei ng diak a mera el qualified el mo er sel ureor, at the end of the day, kid a serve er a rechad er a beluu. Diak a soak se kid 6 years, one time. Yeah, 6 years, ng diak a campaign. Ng diak a campaign, me a diak a meringel decision because ng diak a. Ng uaisei, ng uaisei. Kid a Duterte er chelecha el 6 years, temel me ng kid el kmal meringel a ureor. A recruit continues sel question er ngak. Alii, ungil tutau. E ungil tutau e tulik kau me a Senator, kora mdu mla betok a mdu el tekoi el kora mla meklou a ultutelel. Oi. Ng di tir a chimo el mla klou a ultutelel el kumes er ngii, ng soad el mo er ngii. Ka lemei. Aika el tekinged a rechad er a Belau. E a kumes er a chelecha el taem e a rengalek me a remeklou el chad a di a tekoi er a Belau, a tekoi er a Merikel. E kmal kesai a melekoi a tekoi er a Belau. Oi. Even a doltobed er a news. Oi. Me kede di melekoi a tekoi er a Merikel. Oi. Me a kulengit er a se, obo ka Senator, obo mluut el mengai. Oi. E sebechem el rullii a belsel a ngike el chad el melekoi a tekoi er a Merikel. E ng diak a ngerang a kumak melekoi el uaisei. Oi, ka bo. Me a Saipan. Oi. A mla er ngii. Oi. Ngii me a ngar er ngii a skuul er a lolsisechakl. Oi. Me a kulengit el uase me kid a rechad er a Belau a lak bo doaisei. Di dolemolem el melekoi a tekinged me di understand er ngii a rokui. Oi. Sulang. Okay, ka bo ngak a kuk ngar er eou el sulang e sei. Ng di a ungil e, ng di kid a medengei el uase ng ngar er ngii a teblo el tekoi, eru el tekoi el constitution er kid a kmo el uase kid a ikel official language. Ng tekoi er a Belau me a tekoi er a Ngebard. Oh, I see. Ng di a rechad er a Kankan, er a ongeru el Kankan a mlong e dilu el uase ng diak. Sel bo er ngii a klautok er tia el constitution e a tekoi er a Belau a mo mesisiich. Me chelecha e koled e ng ngar er ngii sei kid el amendment el kirel aika el border er kid a mo er a session er a chelecha el sils. E merekong e te mlo pass el tekoi er a Ngebard e merek er ngii, me aki mlo betok el ki bo meet e ak uase ng diak. Ka bo er sel tekoi er a Belau, le sel tekoi er a Belau, sei kid a mesisiich. El bo er sel tekoi er a Belau, e koled e ng kmal mera el imis el klebokel. Kora kmal mo rodemii sel urungulir a rechad er a Belau. Me aki dilu el uase ng diak bo mchange sel tekoi er a Belau, ko bai change el oidii tia el tekoi er a Merikel el mo alter sel tekoi er a Belau. I see. Me ak kmal medengelii a omelekoi er ngii, e happen e mlo ngelekel a rubak me a mechas. Me ng ngar er ngii a bebil er a taem e ak mo dmu e tirka el staff er kemam a mo call el uase sel tekoi ng di le ng se ngera belkul. Me ak kmal understand er a omelekoi er ngii, whether ng sebeched el melsiich a chad a diak, bai omdasu el uase me sel mle kot, ngike el mle kot el kora mesaod el uase siukang er kid me a tekinged. Kede locha bai mo omes el uase kede mekerang e rullii el mo requirement er a skuul el rechad a kmal mo tmuu el kirir el pass er ngii, a lak el pass er ngii e ng diak el sebechir. Ng uaisei toktang, ng di kemiu domes er a needs and want. Tia el mlo merek el debate er a Palau High School e tirke el ngalek el mo dechor el oker a ker, oker el tekoi er a Merikel. Okay, hale denguu tia el call. WFM, ungil tutau. Alii, ungil tutau. Ungil tutau. Oi, ka bo. Ia, ak kora oker a kerik el mo senator a ua tia kid. E a sel udoud el olengeseu er a rechad el bo er a ukeruul me a lechub e ng SS. Oi. Aike sel lekesai a kuarel a chad el melai a ududel e mad. Oi. E sel ududel ng mengai el mo er ngii a lechub e ng medechel el mo udoud er a kabelment. Okay. Ng sulang. Oi, se diak sal kmal medengelii a omesodel er chelechang el kmal detail el uase a lilechau a ududel el ngeso a kuarel e lak a beneficiary er ngii el mad e ng di medechel. E le ng diak sal medengelii a detail er a llach e koler me ng. Ak medengei el uase ng ngar er ngii a betok el bills el bla le introduce el kirel a payment er a ikakid el quarters, me a rechad el tilobed er a Belau el mo er a outside. Ng di kmal mera er ngii a diak kudengelii sel kmal detail er a, el answer er a question er kau el uase a chad el ulureor e di mle mekesai a quarters er ngii a mad e diak a beneficiary er ngii. Sel udoud a mo er ngii a, ng diak sal sebechek el answer, el answer er kau e koler er chelechang. Oi, tia kid a uldesuek. Kid a kemiu domes a SS er a Merikel. Sel bo el 62 er kim me apply el mo retire, e te uase, did you meet the requirement, quarters requirement? E se mo a 40, a 40 ngar er a 10 years. Ke mle meet er ngii a lechub e ng diak. Ng diak a ngera el menguu. Betok er kemiu sel obo er a skuul er a rua Merikel e ng Hawaii, e dimlak mngar sel 10 years el oureor, more likely you're not gonna get anything. Yes. Oh. Ngak a melai er a SS er a Merikel, le 23 years el kuureor e contribute me ak, I have enough quarters. Ng di ngak a omdasu, I may not be right, ng di ngak a omdasu el uasei, ng betok el chad a kudengelterir el dimlak el meet a ikakid el quarters requirements, me ng diak lolai. Oh, indeed, that is yet to be, you know, checked and make sure we're saying the right things. A dang, e. Ka me de bo er sel question er ngak a di kulikik er ngii e ng mo merek a show. A chelsel a ikeikid el 12 items me a lechub e ng ikel ulemdasu el mo meruul. Ngera er a ikeikid el, alii, ungil tutau. Ungil tutau. Kom kmal bo loi. Ka bo. Tia kid a di uldesuek el kumsa a ngilai el senator. Oi. Ng ungil bo er ngii a four-year ballot er a Belau. E merekong e de ta er a high school Babeldaob. Oi. Oi. E ng kmal mo ungil skuul, mo sebechir a rechad el ngar er ngii. Uaisei. Okay, mesulang. Okay. Me ng er sel leko er ngii a high school, e ng kirel el mo er ngii a Babeldaob Central High School. Me ng tirke el ngar er a Babeldaob a diak el travel so far el mei er Oreor, el mei er Oreor e te scatter me ng diak el sal sebechir el mesuub. Take an hour to get here, really. Me ng se kid el uldasu er a tekoi er a skuul. Sebechem el dirrek el omes er ngii, omluut el mo senator e ng uloia er a list er kau. Oi, se mera el uaisei. One er a ikel tekoi el ngar er a discussion a ki mla hold a ika kid el oversight er a Ministry of Education e me tuobed a school consolidation. E mla er ngii a plan er a, mla er ngii a committee el chad el mlo dmak er se er a President Johnson Toribiong, e kemam a mle part er ngii, el obengkel ngike el Doctor Jenkins, ngike el chad er a ngebard el kiei er a Ngerchelong. E a one er a ikel tekoi a dilu el uasei te consolidate, e te mera el mo mekesai a rengeleked. E ng ngar er ngii a value er ngii, e deruul el mo high tech, le ng mla mo er ngii a fiber optic. Me a kumdasu e sei kid a dirrek el ta er a tekoi el uchul me ak remurt el mong a kumdasu el uasei ng kmal kired el mo merek a, ng diak di nguu a ukeruul el mo er bab. Ng kired el nguu a level er a education el mo er bab. I know, kede mla achieve a rua, aika kid el certification er a rua WASC. Ng di kumerang el uasei ng dirk kired el aspire el nguu a skuul el telkib el mo er bab er sel dengar er ngii. Sei. Me a ikel tekoi el lolekoi ngike el rubak a kirel part er sei kid el consolidation process el uasei mekerang a bo dorael. Te nguu el mo er a tekoi er a Belau el mla se require. Ka me bo de honest el uasei, how do we benefit from Palauan language? Kede di ngmasech er a skoki, to me a tekoi er a Belau a toktang. Our identity. It's good to know. Ng di sel kumes er tia el tekoi er a Belau, a di dousbech er ngii el entertain sel dengar er a kemeldiil. E sei kid e kede ousbech er a, ngmasech er a continent, a United, ng diak mousbech er a tekoi er a Belau. Ke mo soldau, ng diak mousbech er a tekoi er a Belau. Om ngar er a outside er a Belau, ng diak mousbech er a tekoi er a Belau. Unless ke meet er a ta er a rechad er a Belau. It's good to have. Ngak a omdasu el uasei ng ungil tekoi, our identity, rullid el uasei kid a mera el ileakl el chad el ngar er ngii a tekinged me a. Ng di, when it comes to needs, e ng di sebeched el ousbech er ngii sel dengar er a kemeldiil e merekong e de kaungelakel e sei kid e ng sebeched el ousbech er ngii. Ng kora telkib el ngodech a uldesuek er sei kid el meruul er ngii el uasei ng ta er a official language, ngak a tia el 25 years e kdibus e ak mei, ng dimlak a ta el taem bo lak a chad er a Belau. Le kmesuub e make sure a kurrenges a chelitakl er a Belau, e blak a renguk e soak el chad er a Belau. A dang. Ng di meruul er ngii el mo require a se mo taut a llach a lsekum a chad a melekoi a tekoi er a ngodech el beluu. Ng ukai. Ka hal denguu tiang. Ungil tutau. Ia. Omeng e kmal ungil tutau e a kuk mo ta el mermang. Ia, e ngera kmal mo betok el mei? Ng diak, ng betok a mame, e kuk a blo mesaul el ngar er a kemiu e. Oi, mo er a daob. E aika ki melekoi er ngii e di, e tulik. Oi. Aika el sain er a rael. Oi. El di tekoi er a ngebard. Oi. El bo ngar er ngii a oidel tekoi er a Belau, tekoi er a ngebard e ngar er ngii a oidel tekoi er a Belau. Ke mla ta el bo er a Guam? Ng mo betok. Me sel ke mo er a chad er a Guam el uasei meruul aika el mo Chamorro. Let's be realistic. Let's be realistic. Ng diak argue with you. Ng di, English is an international language. In order to travel, e medengei a tekoi me a ngerang, a tekoi er a Merikel. Me ng ungil e kede mla er a skuul, ngka kid a toktang er chelechang sel obong, ng omes er kau el smecher, e merekong e melekoi a tekoi er a Belau el eko er kau, ng di ng oiuid aika el tekoi er a Merikel el mo tekoi er a Belau e mo mengedecheduch er kau. Me ng bai me domes el uasei kede mekerang e mo sebeched el mengedecheduch aika el teblo el language. Le tirke. A kulekoi er ngii. Oi. A kulekoi er ngii a se oi a entrance me a se siseball. Me ng mo, a di mo er ngii, mo er ngii, mo medengelii. Oi, tia kmal ungil. Oi. Oi. E ka bo toktang, se kora ungil tekoi, di ua ia ikal speed limit, e. Kilometers me a miles per hour. Kom nguu tia el sign el mle split er ngii, e se er bab a miles per hour, se seriu a kilometers. Me chelecha sel lolekoi er ngii el rubak a dirrek el osisiu el tekoi el uase, sel bo msiseb er a Ngetbong. Ochoi. E Ngardmau e Ngetbong, kede split er ngii el uase Siseball, entrance, instead of entrance, kede nguu a entrance el mo er bab, e nguu a Siseball el mo er eou. Ka mo omdasu sel sebechel el mo tekoi. Dirrek el chad a mesuub. Oi. A ngar er a skuul a OU e sel entrance a Siseball. I agree with you. Okay? Ka bo. Ng diak, kora di orrenges er kau, e ke mo dmu, e ak medengei el uase ke locha ngar er a Ngiwal. E kemam a rechad er a Ngchesar a sel bebil er a taem e ki melekoi a sign e ng ngar er ngii a rubak el dilu el uase tirka el chad er a Merikel. Bebil er a taem e te kora diak el sal bleketakl, me te rullii a entrance, e ngera me ng diak el exitrance. Me ak di oungelakl e ng di sel lebo er a tekoi er aika el language, e merekong e ng tekoi er a communication. I see. Ng er a audience er kau. Me a uchul me ak uase ng kired el mo er a uchelel me tirke el ngar er a iotsieng el merael mei. Mo start el melekoi a tekoi er a Belau. Tirka el already te ngar er a high school el dimlak lolekoi a tekoi er a Belau, a mla meet er sel taem el sebechir el lmuut el return el kmal mo medengei a tekoi er a Belau. Sei a kulekoi er ngii. A ongerung e ng kolor e ng mle ta el kungedecheduch er a tia mle Constitutional Day er a Irrai. E a Governor Tmewang a mle dengchokl e ngak a mlo mengedecheduch el oba a tekoi er a omengesokes. Me ak mlo melekoi a tekoi el ua Iaol me aika kid el Osel me a Rraem me aikel tekoi er a omengesokes el ua a kumekesiu er a beches el beluulechad el merael mei. El uase kede ngar er a, me ng ngar er a Iaol e tir a mla mo er a Osel me te mengiil. Me a bo lemerek el mengedecheduch, e a Governor a mle uasei, ak di subedau el uasei, ng ngar er a okoua el basent er tirka el chad el di lengchokl er tirka, e tia kmal diak lodengei el kmo se ngerang a misaod. Me ak kesa kmedengei. Ng di mle soak el bo er a record el uasei ng ngar er ngii a cheldecheduch el uaisei. E ngii a kmo er ngak el uasei, engdi, okmo demak me a rechirei, tirke el rokui, a berdong a dengchokl e te uasei, ole mdu er tir, mdu er tir. Le te understand er sei kid el tekoi. Me a kumdasu e kede mera el mo tmuu er a aitituok el teletael er a communication, le ng, me a lechub e ng cheldecheduch. Le ngar er ngii a rengalek el ng sebeched el mo er a classroom me kede melekoi a tekoi er a Belau. E tir a omes er kau el tobed e ng kmal dimlak a ngera el tirir le ng diak. E le tia kid el tekoi er a coronavirus, ak dirrek el bebil er a taem ak dengchokl e orrenges a ikel osisechakl el me tuobed. E kemam el chad er a health a mei er a rasio. E a tedobech er a tekoi el ngii mdelii a di tekoi er a Merikel. Me le ngka el mechas el dengchokl er a blai el orrenges er tiang a mla mo tmuu er a rrau el beluu el dikea lodengei el uasei me chelecha tirke te melekoi a ngerang. Me a kumdasu e ng eou er a audience me a target el try el mengedecheduch er tir el uasei ngera el type er a omelekoi a omdelii. Me a lsekum ke mo er a high school er chelechang, e ng kirem el oker el uasei ng tela er kemiu, me ak blechoel el uasei ng tela er kemiu a melekoi a tekoi er a Belau, tela er kemiu a di melekoi a tekoi er a Ngebard. A lsekum majority me a understand a tekoi er a Belau, e ak di mo melekoi a tekoi er a Belau. Ng di lsekum ng betok er tir a di melekoi a tekoi er a Merikel, e ng kired el melekoi a tekoi er a Merikel. Me a kumdasu e sei kid, ng di bai kumdasu el uasei a di ta er a rolel e kede meltii tia kid el beches a mo omuchel er a iotsieng e rullii el mo llach el uasei ng mandatory. Okay. El kiriu el mesuub er ngii el. El sel aikel ta er a teblong el mla er a list er kau er se er a omkot el mo er a Olbiil er a Kelulau. E ngera er ngii a mla mo tekoi, e your favorite, e favorite er kau. Ka mo ochotii sel kmal di one. A kumdasu e sel kmal favorite er ngak a sel teacher certification. Okay. Le kumdasu el uasei a sensei er a Belau a kot, e ng ngar er ngii er a uldesuek a se tirke a kmal kirir el mo call kuk ngak. Because I think tirke kid, tirke el oba sel cheberdil a development er a rengalek. Tirke kid sel, tirke kid a rullii a ngalek me ng future er ngii a merael bedul sei. Mo terrekokl. Me aika el rokui el tekoi a kmal di klou a belkul, di sel kumdasu a kmo sei a kmo er a tekoi me ng ngar er ngii a ududed me kede di uasei ngka kid el sensei a minimum. Le lak a kumdasu e ng Finland. Finland a di sensei er ngii a di PhD. E a ududir a toktang. E diak a curriculum. Te di mo er sel sils e rullii a, and they're leading the world. But, so, alii, ungil tutau. Ungil tutau. Ka bo klou a ngerem. Ka bong. Oi. 2 years technical college. Okay, thank you. Oi. Oi, se me a ungil uldasu e kid a medengei el uasei a MOC me mle play a role er sei kid. Me ng kired el mo mengedecheduch e omes el uasei ng mekerang a move er a college er kid el mo involve er a ikei kid el. Of course, a college a diak di el beot a do, ikal ng kakar a udoud er ngii. Ng di sei a mle ta er a ikel role er a MOC er a Ngeramo. A kumdasu el ulsisechakl aikang. Me ng diak kudengei el uasei a development er kid, ng kede develop el mo cheroid er a technical work. A lechub e ng me sei kid a uchul me kede, a school system a mera el mo er sei. Ng di ngak a omdasu el uasei a tekoi el melekoi er ngii a uchul me ng betok a rengeleked er chelechang el mededechor. Ng tirke el kuk diak el choose el uasei kemam a somam a academic work, a tekoi er a omesuub, somam el murt aika el ureor. Me a tekoi el melekoi er ngii a kmal ungil e a kumdasu e sei el a ungil bo de, bai de address ngii el uasei instead er kid el create er a chimo er a skuul, e domes el uasei a PCC el mo olengii a lmuut el telkib el kmo el teletael el mo rullii tia kid el mo melekoi tia el technical part er a, mo bo el teblo el part er a PCC, a one a academic, e a one a kmal mesisiich el technical. E ngar er ngii a ua mechanic me aikang, ng di ng betok el ngalek a diak el choose el mo er a ikei kid. I see, I see. A PCC offer er kid el course, ng di diak a small engine repair, me dirrek el diak. Ngar er ngii se program er a Patrick el uasei, bem bo daiksang e uai a meketmokl a llach el uasei om hire er ngii e ng make this much money. E di mle one el chad a show up. Le kid a domes e ng diak el sal sebeched, ng diak el sal sebeched me a lechub e ng soad a ikel ureor el dechor er a sils. O domes aika el construction, road construction, ng omes di a chad er a ngodech el beluu. Me sei kid a work ethics a urerel, di diak dodengei el uasei ka mekera fix er sei, but instead, suebek el mo er a Merikel, el bo er a Merikel e te meruul a osisiu el ureor, ng di maybe it's a pay a ngar er bab, ng diak sal medengei. Toktang, kid a kau ng sebechem el mo lmuut el mei? Oi, ak mong e plan el lmuut el mei, le ngar er ngii kid el detail. A kot ng ngar er ngii kid el values, me a lechub e ng. E a one er ngii a ikel tekoi el kirel a self-sufficiency. Me a self-sufficiency a mo tmuu er a ikel bebil er a tekoi el lulekoi tirke el rubak a food security. Me ng kired el omes el uasei agriculture kid ng ngera role er ngii, e mekerang e de develop er sei. E a lsekum kede mesaod a industry, e ikei kid a bebil er a industry el kumdasu e ng kired el di ng kede mekerang bo dorael e reward er a rechad el choose el mo er a ikei kid el. Okay. Me de nguu tia el last el call e merekong e kasbesum, e. Okay. Alii, ungil tutau. Ungil tutau, kau me a Doctor Kuartei, Senator. E tia kid a campaign er ngak el mo er a Doctor Kuartei er a 2021. Oi. Oi, me ng kau a kumes er kau, ng di chimo el toktang el ngar er a chelsel a leadership er a Belau er a meruul a llechul a Belau. Me campaign er kau, Senator Kuartei, el uasei mluut el siik a ta er a medical doctor me a lechub e te terung el bo lrurt el omengkem el mo tmuu er a Olbiil er a Kelulau me a llechul a hospital. Kmal mesulang. Okay, me ikang. Oi. Kmal mesulang a caller, e. Of course, kid a encourage el uasei aika kid el policy positions, me a lechub e ikel position el meruul a llach er a beluu er a Belau. Bo lsebechel, le ngera mo kede blechoel di omdasu el uasei te chad er a llach, e tir a meruul a llach, me ng di chad er a llach a mo er a ikei. Uaisei, uaisei. A kumdasu e kede mla meketeklii el uasei ng diak, ng ngar er ngii a expertise er a rechad, e a bebil er aika kid el llach a dimlak el sebechel el mo kldmokl. Ng di ng kirem el medengei e mo tmuu e mengedmokl me a rechad a. Uaisei. Sebechel el. Okay, aki di a last el caller, alii, aki di mo merek e goodbye. Okay, ka bong, ungil tutau. Me a ungil tutau e a kerik el mo er a Senator a di uasei, ke kirel a harau er tia el NHI, me tia el medical subsidy, e tia a improvement el mo hospital er kid, me a healthcare er kid. Kmal frustrating. Er a taem e ng diak a ta el investment el besang el mla mo beches el mla mo hospital er kid. What can he do about it? E ngak a melemolem el sengkio er ngii. Okay, mesulang. Oh, kmal mesaul a caller. A uchul me se kid el Hospital Authority bill a tilobed, ng kmal mlo bleketakl el uasei, se er a bo denguu a NHI, e ng betok er aika el udoud a di descend el mo off island. Me a uchul me kede mo meruul sei kid a uasei, me de separate a authority, me bo lak el mechesang a cherrengelel a Ministry er a Health, le a klou el focus a ngar er a hospital e choitii tia el prevention. Me a de separate er ngii, e bo er ngii a separate el authority. E te di mekesai a elevate er a ukeruul el mo er tiang, mo mekesai a referral. Mo ngedecheduch er a Doctor Yano, chairman er a healthcare fund, e ng uase a uchul me ng diak el sebeched el orreked aika el udoud, kede di oltobed el mo er a ngodech el beluu. Me sel idea behind er a nguu tia el hospital el separate er ngii, a se bo lorurt er ngii a professional from the board, authority all the way down el mo er a, me a renurse a hire er tir, te hire er tir el ngar er a ikel teletelel, me a retoktang, e mo health el mo er a quality el ngar er bab, me lsebeched el elevate er a ukeruul el mo er seikid er bab, me bo lemekesai a rechad el mo er a referral er a outside, me lsebechel a udoud el mo choit er a beluu er a Belau. A kumdasu seikid a kmal idea el behind er seikid el llach e cooler. Okay. Kede mo er a ulebongel, bo lemesuub er a okiak er kid e bong e mluut el mei. Okay. A kmal nguu tia el techall e Mister Diaz, e kmal kemiu a rechad er a beluu, e mereng a suliu. Mereng a suliu el kirel a ikel tekoi el mo lekoi er ngak er a bek el sils, omsecher e mei, kom ngak uriul el mo merek e mellach er ngak, me a ikel encouragement, a kmal mereng a suliu, e di mei er medemiu, e olengit a klengeltengat er kemiu er a mera el mei el sengkio. Ng diak a ngera el kora kmal ngar er a ngklel bo doritm er ngii. Ng di techall el sebeched el mo merek a bebil er aika kid el tekoi el kumdasu e ng klou a belkul el mer kid a rechad er a Belau. Me ng sei kid a techall el kulengit er ngii er kemiu, me moluluch el kirek, e mo latk er ngak, e mlechesii a ngklel er sel, tirke el 13 el mo remurt. E a uchei er a bo kmerek e ng di soak el dulii tia kid el tekoi. A coronavirus a tilobed er a Sina, opriid er a beluulechad el rokir. Sel death rate, sel dedu el uase tirke el chad el mo smecher e mad, a di 4%. Te di, ng di ua el percent, me a lsekum te dart el chad el mlo smecher, e te di teua er tir a ngar er ngii a techellir el mad. Oumesingd e tirke kid el mad a remechuodel, tirke el already te smecher a ngar er ngii a secherir. Me ng uchul me ak dulii sei kid, tia kid a kired el rongesii. Ng ngar er ngii a techellel a tia el rakt el mei. Ng di ng mla mo kired el telkib el mengeroid er kid er a seked. E diak msal kmal mo di derurt er a telungalek er kemiu. Le ikel tekoi el me lmuut er chelechang a sei, ng diak bo lstop a diall. Me a lak bo lstop a diall, e lak mkaidesachel el mo mechar a bek el beras. Ng bo mo mechar a ikel kirel, of course, e kid a kirel ngar er ngii a special a keled er a bek el taem. E ng di lak msal kmal mo er a rengmiu e bo mrurt. Sei a kot. A ongerung a tia kid. Omecheroid er a rechad, e ng meringel er kau el nguu sel rakt. Me kom mo blechoel melebal, e diak msal mo, a lsekum ke smecher, e lak bo mteloi er a rebebil er a rechad. E a lsekum ke omes er a rechad el okiu kluk, e bo mecheroid er ngii, lak bo mkeed er ngii. E sel kot el ngar er uchei, a tia kid e ak dulii el kuk di mo er sel deruchelek el toktang. Ng diak a skoki el oltak er a rechad el mo ukeruul er a Huriping me a Taiwan. Me a ometemall, me a lechub e msal mo smecher, e ke sebechem el di mo er a hospital e ngar sei, e diak el sebeched el mekerang er kau. Me a kulengit, me a diak kulengit el kora tekoi er a sengkio. Ak di olengit er kemiu el uasei, kom kmal mo kerekikl. Take care el make sure e kom chemoit a bebil er a ikel mekngit el blekerad el moruul er chelechang. Bo lsebechel el kik er ngii a kerior el mle ko er kemiu. Mekngit a le ua el basent a techelled el mad er a coronavirus, e a techelled el mad er a sukal, me a high blood, me a meloched, le bo er a 10 el basent. E sei kid a ko bai kumdasu. E sei kid a mo klou el kerior el mei er a beluu er a Belau. Me ak nguu el mo er sei kid e Mister Diaz, kmal mesulang er a techall, e kemiu el omes er tia el program, kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kemiu el rokui.